Тӗрлӗ истори пулӑмне упраса хӑварма пулӑшакан, паллӑ та сумлӑ ҫынсен сӑнарӗсене ӑруран ӑрӑва куҫма май паракан, чыспа хисепе сӑнлакан мухтав палли, медаль. Кӑҫал Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене чавма хутшӑнакан ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулнӑ май асӑну медалӗсене чылай тыл ӗҫченӗ тивӗҫрӗ. Ҫак асӑну медалӗсене калӑплаканӗ вара Раҫҫейри паллӑ скульптор, медальер Геннадий Провоторов. Унӑн ӗҫӗсем хӑйне евӗрлӗхпе уйрӑлса тӑрса тӗрлӗ пулӑма сӑнласа паракан илем палли. Ҫак кунсенче скульптор Чӑваш Ене ҫитрӗ. Геннадий Иванович Провоторовӑн куравӗ Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче уҫӑлчӗ. Тӗрлӗ техникӑна пӑхӑнса пурнӑҫланӑ медальсем, плакетсем илемӗпе тыткӑнлаҫҫӗ. Медальер хӑйӗн пурнӑҫӗнче икҫӗре яхӑн медаль калӑпланӑ. Кашнине юратса пурнӑҫлатӑп, тет автор. Уйрӑмах историпе ҫыхӑннӑ медальсене хумхануллӑ, ҫав вӑхӑтрах ӑшӑ кӑмӑлпа пурнӑҫлатӑп, палӑртать Геннадий Провоторов. Кун пек чухне историне тӗплӗн тишкерме тивет, ку вара яланхи шырав. Пирӗн республикӑра ҫакӑн пек тава тивӗҫлӗ халӑх ӳнерҫи, медальер килни питӗ чыс. Тата хӑйӗн ачисемпе пире тӗслӗх парать. Пирӗн ӳнерҫӗсе, пирӗн медальерсе ҫакна тума. Ну, ку урӑхла каласан, халӑхсем пӗрле туслӑ Российӑра пурӑннине кӑтартса парать. Пирӗншӗн питӗ пысӑк тӗслӗх. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑнакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ медальпе те автор чылай вӑхӑт ӗҫленӗ. Нумай вулама, чылай сӑнӳкерчӗке сӑнаса тишкерме тивнӗ Геннадий Ивановичӑн. Кураври экспонатсене тишкерме чылай халӑх, ӳнер тытӑмӗнче вӑй хуракан пултарулӑх ҫыннисем пухӑннӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫитрӗ. Медале кун ҫути парнелеме кӑмӑл тунӑшӑн тав сӑмахӗ каласа сумлӑ медальпе чысларӗ. Курава килекенсем те уявпа кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Геннадий Иванович тематикӑпа темӑсемпе ӗнтӗ мӗн ҫинчен калас шухӑшпа нумай-нумай енпе ӗҫлет. Чаплӑ ҫынсем, поэтсем, писательсем, художниксем ҫинчен ӳкернӗ медальсем пур. Унтан спорт пирки пур, унтан тата олимпийский движени ҫинче, олимпи вӑййисене тата нумай-нумай темӑсем. Курава пухӑннисем паллӑ скульпторпа ҫывӑхрах паллашма, унӑн пултарулӑхне тишкерме хавас пулчӗҫ. Сӑмах май, Геннадий Иванович ӳнер ӑсталӑхӗнче ҫеҫ мар, литературӑра та хӑйӗн тӳпине хывнӑ. Медаль тата ытти ӗҫсенче сӑнласа парайман пулӑмсене шурӑ хут ҫине шӑрҫалатӑп тет вӑл. Курава килекенсем шӑпах та сӑвӑ пуххипе те паллашма пултарчӗҫ. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин.